God's love and tell them that God loves you. And so do I. God is so good. God is good and all the time. Eleleile tua. Jamie Uma. God is awesome. Let's tell everybody. Tapua ile tua. Famaile salam. E tu maule mamalu le li e whaavavau. E fia le li I ana mea na whahi. O te pese I le li I lo unei o langa. O te whai pesenga I lo o tua a o wola. May the glory of the Lord continue forever. The Lord takes pleasure in all He has made. I will sing to the Lord as long as I live. I will praise my God to my last breath. Let us pray. Our praise is erect from the depth of our hearts because our lives have been manifested by your unconditional love. The love that speaks life into our existence. God, may we be empowered by thy Spirit, so the name of Jesus be uplifted and praised in all that we do. If e fatu fatua ile anganga vivi ma le faaftai mai le taele o mātou loto. Wao lau pule faasoa wa mawalunga ile nei taiao. Mafuta mailo wanganga paia e tonu ma atoa ile nei tapua inga. Ono Yesu ke viso le ali I whaola wa mātou tatalo atuai. Amene ma amene.
a tātou e vi I le tua. I le pese valu. Valu le vi inga I le tua. O le a taita I ai tātou le au fai pese.
Whātalofa atu I le tatou ekalesia. Wo ma e māsani. O ma whai ona whaitapuina whātasi le nei malu. Whātalofa atu fo'i le tatou tamatoina. An whaletua I le toina. Tatou tina. Wa aia pēr le mātango fie ma le whamaonia le atua. I o tō soifua ma si o fo iola. Leo a tato ala ai manu. Ai leo ni mala. Ua o tūlai. Ono le polokalame māsani vai aso taitasi. O tiu te whātino mga luenga whātia kono. Whea ngai māsia singa ia inga taitasi. Asi o tato e kalesia. E uina lei ea le leil ngaluenga. Ai o te whawhitai. Ono e sa mawhai ona o atu aise li mawhata alofa. Po se upu whamalosi. O te fia e whailo atu. O lo solonga le lei mea uma I le alofa le atua. Au nisi ne oa inga. Na asia pe tala noi le telefoni. O e o lo whaato tolia. Ono le mai o le tino. O le tina tia kono po le tina matutua tato e kalesia ia toa iwa. Ia o tala noa ma le whaletua wao. Ia te rina o te tulo o makapongia le loma koa ngafi. Ai vi ia le li la o maua le kala o manguia le tina. Ai talo pea tatou whamolmole mo le tatou tina matua. Ia, ma le tina matua ia tai a opo, lai o manguia fo'i e ia. O malosi le kelele suinga o malosi le tina, po le tina tia kono. Ia ma le tina matua ia Flora. Lau manguia foi Flora, whawhitai. Ia e lei maua le tato tia kono taitai. E lau whalongo o manguia e ia, lau pisi ngaluenga, pisi foi long ko lua I Samoa. Ai vi ia le ali, lai pisi lang whangau e koanga I le loku. Whawhikai, ali tai our children. God bless you. Yeah. Moli tele le whawhitai. Moli le whawhitai tele I ainga lotu. Ono lo o tō sangi mai. Whaali o tō lau whonga fia. O se moli mau fo I le nai le whamaoni a le atua. I nai o tatoa inga. Ia sanga tu mau pēla na whamanu ianga. So se mea tātou te whai. A ia whāsiri siri ona maua sona vi inga. Ia paulea sina o tō tonga. Mo le nei vai aso. Ia manuia telele sau ninga. Ma se upu o le a fola ina. Ia pa ui ele le lei. Tupu maula. I loto maanganga. A wale whenga iai, malana ngā luenga. Manuia fufuanga uma, soifua. E momoli atu le whamalo misa pua. E wale ngā luenga ma le moli mau mātungo fie. A o whanga solo le moli mau le tae, a ona uwawa ailawa le. Te unga le malu. E se fo ialo na mātungo fie, malona la le lei. Le ngā luenga na whitai tungai le ainga ti akono le nei tae au. But I see the beauty of God, not only in the sanctuary, but of the well-being of our community, our church, and our families. E pēna maue le moli mau ia vi ia le tua. Ia wale tu noa malona wha mauni. O lewa maua lunga i le nei tae au ma le vaitau. Ai, o maia.
Se i tātou whaawau le anganga o le moli mau I lumo le tua. E ala I le tatalo. Wa talinga fia longo le tua le moli mawola. I le soifua ma le ola maloloina o lau e kālesia. Mai ona maunga te tele, se I pā ia maunga iti. Te leo tū ta mala, o lo e a fio ma tū mau I le foe, a o tau wasa pēr le sao le e kālesia. Fo mai le moli mau, whaaftai I ainga lotu o le neitai au. Wo ma le au mea ma mai wa mātou whaita po inga. E se ia le mātou ngō fio o lau wa fio. A walo moli mawina le anganga tu mamusu. A wa Samoa a o ilona sa pati. E tau fita tu me uma. A sa ili se fale. Ina e ulu fale atu ai mata apua I lau wa fio. O le lau iai le neitai au. Ua mātou au whanga poto le tua whaale ainga a o whanau e whaasino I lau wa fio. Ua mātou o mai e mapu ma malolo ia masi I tauranga. Malo tausi. E le I mapewa o mātou vai ma lātou a ao le vai asu o mawai. Ai sa e umia pelo mātou ola. Fa mai nā whaina se tasi o mātou tinaulo o malanga atu. A siasi atu I whanau. I le nāwa I asu o mawai. I ai peitai o le neitai au le tuo whailo lo tunoa. O toe foi tua I ainga mawhale. Malo pule le ie. I le soifua whaitau langa. Nā alo whai vaila no lotu I le aso ana nafi. Mātou vi ia oe le tua. A wane e foa I mai le malosi. E ui lava na mātou tūta mala, ma mātou le ato toa I lona whaungaina. Ai le nāua mātou toi ofo atu se vaenga. Ina ia mua I se taulanga mo laua fio ai meise le nei laua. Mātou whaaftaia oe le tua mo whaamanuianga mo le mawhaitawina. Le tau singa o to tonu ma whafo o ainga. Whaaftai le vātio na tau ave o mātou whaiva. O ngā luenga o potua onga e o lava I tala vai whaipea I aso umo le mātou ola. Le ali ie ma eulo walofa. Mātou whaaftai. A wai e leo mativa I mātou I lo walofa. E ui lava na mātou fuli tua I ate oi. Ai te talia pe I mātou I lo mātou vai vai. Ta mā whaaftai. A walo o mumu pele la mepa I to tonu lo mātou ola. O lo sulu I ai pea oe lo mātou tua. A wao le tua malo walofa. E te tau muni muli I ala uma lau whanau. Whaaftai le nei tai au. O mātou wheiloa I fia o ainga wo Samoa ma le mātou atunu. E le masani ai. Ai we e ta pena ina le Elder-Ailao. Mātou wheofo fwa I ai le tua. Mātou mafuta I lumo nuu ai leo tua. Whaaftai lau whaamalolonga I le nuu. Ta māmatina mātutua e o lava I alo ma whanau. Tō tele foi wa le mawhai na mātou mafuta. Mātou vala I le nei vaitau no tūlanga o ngā luenga. O whatu ainga. Le ngata I lea le tua. Ia a wale wha moe o pa iho ainga. Ia ai, lea lavolo tu mua I te tusa I mātou I lau tau singa. Ta mā whaaftai, mātou whaaftai mo whainga tāo le ola. Mātou vi ia oe on o pupua ngāo le nei lalo langi, o lo whaafea ngai pēr mai mātou. O la mātou a ngāga whaaftai. A wai, e whaahilo ai le tua lo walofa. Wangata lo mātou malosi wole la vātio na tau ave si o mātou iloa, au sa mātou malamalamba. Ai te whai me sili ai mo I mātou. E te tapena I mātou I le hala o le manu malo. E pēo na saunia I Jesu ki riso. O le tumtumunga le nao le loto whaaftai ma le anganga vivi o le nei tai hau. O no le soifua ma le whaitaulanga o lau fio. O le ua whaavau ai mātou.
Mātou pi ia mai le whatuatua. Mātou tatalo le li e, anga le lei mai. Ia o ngā le nei tū lao le tāpua inga, ia toi fuata ina ilo mātou ola. E toi tata i atu ailo mātou wha moe moe, i la ua fio le tua o le ola. Ta mā, wha ailo iai mātou, o ala e aona mātou wha le lei ai. Tu langa ma le wha moe moe toi so ai mawhtanga, toi wha malo sia ai mpotuputonga ma au lotu e o lave i whale ma ainga. O leo leo ale le ie le manu lauti o le tusi whaita waso i le nei vaitau. A o se fe au pito sili o na tāua. A wā mātou le mai loa tai hau. Whai lo le wha le lenga. Ta po e mai ma o pongi mai o mātou fili. A wā mātou tālo ta mā wha amana. So i fua matau ave o lātou puapua ngā. Le tua le fo mai sili, mātou te toa manga i lau a fio mo lau wha malolonga. Mātou mana tua ma le rofa, le awenga lo whea ngai manisi o whanau maainga, ono le malanga wo to e sea le tua, talu le oti ma le tunga mau. Ia lo whangia wha maise wha mawhanawhana. Mātou tatalo ma manatua, la tolo o malanga atu, fafo atu le nei tala whātai, ai meisi sio mātou atu na upele i Samoa, male lalolangi. I Ailao whamanuia i tama whanau fo'i o le nei e kālesia, o loo i to tonu o potua onga, ai meisi o vaenga au le malo, ta mā anga le nei pui pui ma sanga whamanuia, tu langa ma fuafanga lo whea ngai pēa mai lātou. Mātou manatua ma le alofa le li ie, le lalo langi lo ngā lana le fia ola. Le lalo langi lo ngā lana i le fia, maua se toa fi le mu. Le lalo langi le tua wa mātitiva, ngā lana le fia ai ma le fia hinu. Ta mā, ia la vea ina i la tau ma mātou uma, I le muti vale o lo walofa. God, we come to you at this hour of worship. I testify and stand on our behalf. We are broken, O Lord. Our failures and our flaws have caused us to drift away from you, God of life. We talk about you, but we're far from being like you. We come from broken homes, our problems, that we seek solution and refuge. Some of us are here today, God, awaiting to be touched by thy Spirit. Work your wonders, O God, and come into our lives as we all open the doors of our hearts. Not only you visit us, but we ask humbly that you take residency in us, so we may be more like you, and there could be a reflection of all that we do. Teach us to love when it is impossible to love. Teach us to forgive when it becomes challenging in our hearts. Teach us to serve just like how Jesus served us. Sau se teimi le tua mātou whaalongo ia wawhionga pa ia. Sa aili foi se to manga a wale nei vai aso malana sāwalinga. La unga oe a o whaalongo longo lau whanau. O le lau Ailea, o mātou fiasia. A ngāngai, sau nia whalea nganga I mātou. I nia tala whea ngai mātou ma le nei whaaloalo mawalunga.
O le toi so atu le nei tai au. Malu ave I fale lo finangalo le tua. O se sema a leo a lau whanau. Ua mātou whaia pēha. O le upamoni lava anu malo le fili. Le mata lasi ma le mata ngofia o le nei lalo langi. Ua vanga tuai mo mātou loto. Ai ti nei ai no mātou whatu tua. Ma ua solo muli ai foi ma le mātou wola talitoni. O le ifonga tau le whaaleoina. Ai mātou tālo sia ma whaalango lango I lo walofa muti vale. Ai mese lo walofa whatama. O le na whaalia ia Yesu ke wiso lo mātou li whaola. E mamama mangalo ai mātou I me umma. O a mātou tatalo ia. E ala tu le suafo Yesu ke wiso. Lo mātou li. Ma lo mātou whaola. Amene. Ma amene.
O le tae o le whawhawina. E ei le mau le au tau mwhai. O le tusi whai tau mua sila ane le Galuega. Galuega whalo na mata upu. Au le tolu se furulua se o atu le tolu se furmalelima. Our first scripture reading is from the book of Acts, Acts 4. We will read from verses 32 to 35. We will be taking it from our Samoan Bible. Whaafonga maia, ina whiong pai o le tātou tua. O tasi lawa le loto ma le manatu o e whaatua tua o malawa. O le whai mai fōi e se tasi, i se isi ana mea, o lana lea, a wa tuutele a lātou me uma. Wa le ai fōi so lātou e mativa, a wa i lātou wa iai whanua po o whale, wa lātou whaatawina, wa mai fōi le tau o mea na whaatawina. O Iosefa foi. O whai ngoa ina le au apostolo panapa. O le nuinga pēr wha amatala ina o le tangata wha mawhanawhana. O le sālevi. O le tangata na whanau I ke kuperu. O le tusi whaitaulo na lua tātou muli pēr le tusi whaitawaso le kalesia. O le lua o korinito le mta aupu e lima. O le ato e mata mai le tā whaitau mai le se fulu maratasi ia se e o atu le toi whai upu. Our second reading is the second book of Corinthians, chapter 5, verses 11 to 21. Once again, we will be reading it from our Samoan Bible. O le nei, o mātou I loa le matau I le li, o mātou polu nau atu ai I tangata, o sila fia o mātou o langa e le tua, o lau ta auwhi foi wai loa I mātou I o tau loto fuati eifo. Wa pēr whai wa mātou wā lea, ono o le tua lea. Pēr whai wa mātou atamamai, ono o tau lea. Na maliu foi o ia ono tangata uma. Ina ia leo siu stai pēr o e ola ia te I lātou lava. A o ia o lena maliu matoitu mai mo I lātou. O le nei. A whai o ia ke riso se tasi. O le tangata whau ia. Ua ma vai le ola tuai, whaauta, ua o mai le ola whau. Whai tau se o le luas futasi.
So from now on, we regard no one from a worldly point of view. Though we once regarded Christ in this way, we do so no longer. Therefore, if anyone is in Christ, he's a new creation. The old has gone, the new has come. All this is from God, who reconciled us to himself through Christ and gave us the ministry of reconciliation. That God was reconciling the world to himself in Christ. The word of God. May it speak volumes into our lives, especially our journey this week. Le upu ma fionga pa ia le tua, ia wha mana malama ti lima wha pupula mai. Ele mafuta mai o lona lavanganga le tua I lau fio peo vi inga. Ia te oe pea le wha manu ma le wha aftai. Nei se yo I le wha vavau. O le a tātou wha longolongo. O le mātou ngā luenga le neita e o le mātou ngā lue ma le mafutanga tina. E pēo na mai e le tusi a ngā luenga o leo le a oto ma wha matala atu e le mafutanga tina. Le pa iau le mafutanga tina o le ngā luenga le presidente ma le ofisa o lo oto wawanoa le nei a wale mau whaafuina. God is good all the time. E leile atua. Taimi uma. Whaftai. E mua lava na si ile vi inga mar whaftai le atua. O na alo na alofa malo na ngā leili tausi mai. O lo maua lunga I pea lea o le masina I la nau au na toi ina mar whatua le au whai ngā luenga. Ai mai se fo lo tātou nu lotu. E a fua mai le au mātutua. Se o lava I lalo vāo au tupulanga. Mal maa losi o nuu. Tu la il maftanga tina. Sauta o mau. Ile mota, ile mota, ile mota, sauta o mau. Ile mota, oia ile fia. Ai e mua whawhauina la mātou maftanga malo mātou alii. Watele ina Malepeai ona o mātou langona vai. Maso mātou wa mio ua le tonu I lana sila whangati. E mātou te fia whaama wala loai I le atua. Ona wa mātou fo I wha le tonu. Ai meise o le nei maftanga. E tele peo mātou se. Ina ua mātou le whaialo na finangalo. Ai whaia lava o mātou loto I tele o taimi. Salamo lima tasi. Whaupo mua ma le lua. Sfolo ma le sfutasi. Salamo lima tasi. Whaupo mua ma le lua. Sfolo ma le sfutasi. A maua whaitau.
Mai a te au. E tusa ma lo lava alofa. Tusa ma le tele o lo alofa muti muti vale. Ia e solo i sea o tutu la fono. Le atu wai, ia whaia se loto ma māmo au. Ma ia e whafo wina se loto mau i te tonu i a te au. Aua e te la fua ina au i o luma. Aua foi e te ave se ina luanganga pa ia i a te au. Pese se lauto sfumar wha. O te tangi lo tamai, ia te o. O le mta upu whenga i aimale nei kampani, o le aso whawhawina, o le soifua whetausiai, o le tino moni lea o le soifua whaatuatua. O le soifua whetausiai, o le tino moni lea o le soifua whaatuatua. Taking care of one another is the embodiment of living in faith. I se whaupunga, o le ola whetausiai. O le whātino ina lea o le ola whātuatua. O loo turi matai e tusi whaitau o le ne mata upu. Le whātau a ina o le soifua whetausiai. O le ola whealo lo whaai. Ma le wheanga le iai o le tasi i le isi. O le whetausiai e whaalia i le tausi atu. Tausi mai. O lona winga, a o ina maua le anganga o le whetausiai, po le nofo le leima le whealofani, o lo o atangia i le nāwhainga, le tūlanga o le whātua tua, ua iailo na tino. O le soifua taitonu i le atua, ua mawhai o na iloa atu, ma wa aialo na matanga o fie. O le ala whaonga aina le na o le whai upo, ua autu i aile mata upo le nei aso. E pei o na moli mawina i aile au pasolo onu ese. Wa tasi lava le loto ma le manatu, ua e whātuatua o malava. O le tasi lea o lo wha mawhaina. O le tasi e wha vai le nganga whetausia e moni. A o ina maua tasi. Maua le tasi o le loto, o le manatu, o le anganga, o le wha moe moe. O na whaafai ngō fie lea o mea uma, ina ia maua aile manuia, wa wha salafa mō tangata uma, ai le na o se whaenga o tangata. O le amoli ma watu le maftanga tina, isona fo i sao mo le nei wha moe moe. O le manga mua mua, e so i fua whetausia i lātou uma, e wha atua tua moni i le atua. E so i fua whetausia i lātou uma, e wha atua tua moni i le atua. Ma taio lua lima, wheu petolu lima, ma tolu ono. Ma taio lua lima, whai upu tolu lima, ma tolu ono, a maua whaita.
Timoteo mua mtau pe lima, fai upoe valu. Timoteo mua mtau pe lima, fai upoe valu. A maua, fai tau. Silo na ainga. A fai fo i silo na tausi e mau o maia. Ua whaafitia e ia whaatuatua. E siri fo ilo na leanga. E Paris futolu, fai upes fulwono. E Paris futolu, fai upes fulwono. A maua fai tau. O le manga e lua, e lea lima mau I lātou o e talton moni I le atua. E lea lima mau I lātou o e talton moni I le atua. Fata otos futasi, fai upe lusfu lima. Fata otos futasi, fai upe lusfu lima. A maua, fai tau. Suinisi, e whāsusu ina lawa o ia. Kalatia e ono, fai upoe lua. Kalatia e ono, fai upoe lua. A maua, fai tau. Ioane mua tau poe tolu. Fai upoe sfufitu, mas sfuvalu. Ioane mua tau poe tolu. Fai upoe sfufitu, mas sfuvalu. A maua, fai tau. O le manga muli muli. O le mea e te foa I atu I le tasi lima. E toe foa I mai I te oe I le isi lima. O le mea e te foa I atu I le tasi lima. E toe foa I mai I te oe I le isi lima. Luka e ono. Fai upe tosfu marvalu. Luka e ono. Fai upe tosfu marvalu. A maua fai tau. Lucas fulfa. Fai upe sfulua. Se ia o sulfa. Lucas fulfa. Fai upe sfulua. Se ia o sulfa. A maua fai tau. Galuega dos folo. Fai upe tosfu lima. Galuega dos folo. Fai upe tosfu lima. A maua fai tau.
Wa o whaari atu ia te o tau mea o malawa. Ia whapea o no tau ngā lulua i suswani e. Tawai. Me ia o tau manatu ia whionga le li o Yesu. Na whetalai mai e ia. E sili le manuia o lena te fōa i atu. I o lena te le mai. Ioe. E tā ua le soifuanga whakerisiano. I so se tangata o lo tamwhai mo keriso. E mo o mia le ola i le olanga whetau siai. E iai le anganga o le fisosoani atu. Ma tu whaatu. E tā tonu i le whaatino ino o le alofa. Ma le ola mo isi. O le ata manino le nā. A o tātou iai pe le nei vai tau o le eseta. Vai tau o le whātaua ina o le manu malo. Wa uma ona saunia e le atua mo i tātou. E ala i le keriso toe tu. O le nāwa o mai a te i tātou, ina ia tātou i loa, ona whetau siai, ma whialo lo whai. E tātou te i loa i pēr, whaalinga o lona anga le lei, ma lona lofa sisiri ese o le atua, mo lana whanau whaatuatua. Ia whaamatala loto, e le anganga pa ia le ali i le loto ana fionga. Ai atu mau atu pēr ia te ialo na vi inga nei. Se ia o lava i le whaavavau lava. O le a whaamautu ina atu, la mātou mau, i le pese e fitus fumatod. Le alofa whai Yesu, e whai loa atu ai le alofa tausi o le tasi, mo le isi. Ia manuia tele le sunga taitai, manuia le no whakampani, a e olan maftanga tina, soifua. Sei tu whatasi o tu ao mo tātou lima, ma lo te pena whaastai whaisau, i au te tau whiole launga fo i lea.
Wale tātou tae au ma le wha moe moe. Ia ai, peitai. O ngai whaisina tāu o le mta upo e me seale nei vai tau lo whea ngai ma le tusi whai te waso. Wa mai ale wha mamafa o le lenga. The reconciliation. Last week, e le oto e mata fo i nei, o lo pese mai pēr le tusi whai te waso. I le lenga, so give me 5 minutes. Ia ona tātou alo whai vai lea le tau alunga le tātou tāpua inga. Fa mai le matua whilia pēna, fa mai le tusi whai te waso. Mai o mea uma fōi mai le tua ia. Fa mai wa umana wha le leia, e ia, o i tātou, ia te ia, e ala ia Yesu. Le lenga lea. Mai ina wa, mai ale whai le wha le lenga, wana ia tuu mai fōi e tātou, le ngā luengo le lenga. Says that all of this is a gift from God, God who brought us back to himself through Christ. And God has given us the task of reconciling people towards him. Manu lauti for maiole, ngā luengo le whalelenga, the ministry of reconciliation. Tālan fōwhanga for maio Etena lena tupu ai le whalewalawe. Le whātuanga Etena lena nuti nini ai le. Le mātongo fiema le leo le fōwhanga lena whitai tūngai le tua. Wāwhaina ono o le tangata. It was at the Garden of Eden, creation story. Garden of Eden where man destroyed God's creation by their act of sin. And from that given time, man, world, us, we tried vigorously to reconcile our failures, but to no avail. The topic of discussion is reconciliation. Le mataupo le lenga stasi leo mataupo ilonga. O lo fau msoloi te tono le tuspaia, mai a ke nese se pa ia whalinga. O le tau mawhainga le tua ina ia, toi so le me lea. Tau mawhai o le tua ina ia, toi whaile le lei lea. Le vātu na nofo le tua ma le tangata. God is working on our behalf. E a oe maa ue anga sala. Ai sa ili tō whaai le tua, i awana se toi fono ai. Le maftanga fa mai a watala le va ono le tangata anga sala. Reconciliation, people, is one of the biggest themes that runs throughout the Bible. Endless stories and efforts of God trying to reconnect and reassemble the ties and the relationships that has been severed because of us, man, and our sin. Mai na whaia le tuala na whawhanga, I lona atoanga, he took sight of it and he said, ua le lei. Ai peitai ua whaale tonu ma whaaleanga ina ono le tangata ua sala. O le lelinga. O le toe whaale lei la le melea. O le lelinga. O le toe tu whaatasi o maftanga ua Malepeai. Ma ua whaaleanga ina. Maftanga sa mawhanawhana. Ai ua whaaleanga ina ono le tangata ua whaia le sala. I le tātou tusi, i le nei tai au. Lo whaasoa Paulo I Korinito, I le mataupu leo le whaalelenga. Ai whaasoa ma whaailo le au whaatuatua, the reconciliation was done not by man, but it was done by God himself. Na whaia le tua le whaalelenga, e ala I lona alo pele o Yesu. Na toe le lei ai le tua ma le tangata. Mai upo le tamatua, mai o mea uma mai le tua. He even spoke mai o mea uma o le whalelenga. Mai o toi ta pena lava I le tua. Oma na ta pena le tua le whalelenga. Ai wha mai le o tuu mai le tangata. That's what Paul was trying to tell the people. The reconciliation is done, but now it's your part. You got to do your part because he has done his already. God has given us the task of reconciling everybody, inclusive language, everybody.
to avatu ia ia. Whamai wa umana whaalelea e ia o i tātou, ia te ia, e ala ia Iesu Keriso, ona tuina mai ai leo le ngā luenga o le whaalelenga. Whamai e tau ave oe, whaawau oe, ma tau ma whai ai lo vai vai. O le ano le nā o le whiau. O le ana fua le uawhafola, e turi matai ai, le ngā luenga o le lelenga. Not everyone can do this. Even the clergies, not all clergies can do this. Only those that truly loves God. Only those who are fully committed and devoted to God. The story says that wa umana fai le whaalelenga. O aina whaia. E lei whaia oe. I didn't even have nothing to do with it. Ao whaiva lo filimba le tua. E ala ia Iesu. Wana ta pena ina le lelenga. Le whetalainga na tumalele le tua masaloto ai. Le au afa le tua na. Sei toi o pongi mai ai o ta ape masalalau le lalo langi. Sei toi toso mai te tonu. Toi so le melea. Ono i tā ua ua sala. Ia toi mafuta le tangata ua sala. I le pa ia ma le mamalu sili ese o le tuha. Le au fi ai. Sei toi totoa le lei upo le tāma tua wha mole mole. Wha fofonga tasi mai. A o wha leo ina. Fo mai ea. Mai ua toi whaia lava e le tua. Le mea lofa fai fua le tua mo oe ma. Ua toi whaia lava e ia. Le lenga mo ia lava. It's God. God has brought us back to himself. O le mea winga ese le melea. O leo manino mata o le vai. E le I whaia le tangata. Aina whaia le tua. O le me moni. Se ua fiu le tua. Ua tali ngā le wha moe moe. Ua fiu le tua I se le lenga e whaia le tangata. Ai tātou le ma whaia. Tau ma whaia tātou langa mou I manu. Ai me sei fōla au I nā ona teimi. Pei tai ua le ma whai lava na wha malia ina le whina ngālo le li. Awai le utau fia le sala. Yeah, all those unblemished animals that were killed and slaughtered for the sake of our sins. Yeah, only to we sin again the next day. God waited so patiently. O a fea e umai. O a fea e mutai. No o lava ilo nu filia. No o lava ia Israelu. E lei ma whaia Israelu. Ona toi whaale lei ma le tua. E lei ma whaia le nua le tua I ona tauranga mu. Na whaamalia ina le whilangano le tua. Ai tasi lava le tauranga. Tasi lava le tauranga na malia I le tua. Wa nao Yesu. Wa nao le tauranga na whaia. E lona alo pele to tasi. O le winga tonu a leo le tala. Paulo le na whai I Korinito. So le. Te le I whai se mea. Na whai ala vai le tua mo oto. Tasi lava. Le na le leima a totoa. Le na fili le tua. Yesu ke wisolea. That's what Paul meant. Church, Samoa people, my family, the children of God. See, we were called to reconcile. We were called to a whalelei. We weren't called to build bridges.
We weren't called to hold grudges. We weren't made to build barriers. But we were called to mend our indifferences. We were called to reconcile people, just like how God reconciled us through his son Jesus, just to bring him back, to bring his beloved children back to him. That's the reconciliation process. We are called to reconcile our indifferences because you, me, all of us, Samoa and the world at large, have been reconciled. And our task is now to bring people back here. Be reconciled. That is our call. That's what Paul was telling the people of Corinth. Stop pouting, people. Zip the complaints. Stop procrastinating. Because our reconciling, it wasn't cheap. It wasn't cheap. Our reconciliation that God did on our behalf wasn't cheap. It cost the life of someone who didn't even sin. And it wasn't a blood of the animal like the past. But God said that it reached down deep within his hearts. He reached down and he gave us his only begotten son so that we may not perish but live in the bountiful, in the abundance of everlasting life. Tualaro e ye le tau le melea. Le tau le na atoa ya Yesu. Na atoa le soifua ke riso le na ilunga sa tau wha manatuina le mamautele. O le mele o le angasala. Yeah, unfortunately we keep on sinning. O le angasala. It draws us away from this. O le angasala e vavai ese ita ua le melea. It says it there in Isaiah 59, 1 and 2, says that sin separates us from God. But Paul did say to the church in Rome, for my Paulo, I believe. Wa omoti no elema fai leoti elema fai leola elema fai angelo elema fai ali le malosi po le vai vai o mea nei ona popo mea tali le maua lunga po le loloto tuale ai lava mai elema fai lava ona fatea ese ina i tatou mai le lenga na fai le tua ala ya Yesu le ke riso toitu. God's one and only atonement, God's reconciliation act, nothing, not death nor life, principalities nor powers, the present or the past, height or depth, can separate us from God's act of love, which was found in Jesus Christ. Le fiai le neitaiao o le lenga. Reconciliation is only to bring people back to a maita tonu. Au maita tonu le melo o yaile alofo le tua. Le taulanga na whaia Yesu ia toi au mai oe mauma i latua uma. Au maita tonu le maftanga le tua. O le winga tonu le nao le lenga. O le toi au maita tonu. O tā ua ma lātou i te tonu le mafutanga le tua. A whai wa mai ana ta pena e le tua le lenga mo i tā ua.
o le asita Galuega afai. Fo mai le matua o le watu atu. Wa yo a au. Le wa yo lima malita malosi. O le tamata fai oi. Fo mai ea o la ia fai le lenga. Go search your enemies. Go look for your enemies. Life is not promised. Just how you want to be in here, they want it too. But I'm telling you, it's not. You initiate the process. It's okay, people. We hurt. It's okay. Because his pain wiped away all our hurts. Bring them back. That's our call. Oatuia. Oatuia na faile lelenga. O le fili sawa. O le fili sawa. E le moe. Au fai pese. Le pese o saunia.
ia le e tapena ma saunia ina ia mawaila mano le tangata. E ui awa, mātu tāo fi maule tui le nei le leika. Alo iai pēne le ngona, le mātu whakau whaka. Mātu tāo fi le rie, o roto i lalo popo pē i mātu e o mai e seo le asu. Alo whangia le tua le whaunga la nuku. Ai meisi o sa o voto poto. Mātu mwai sa ili le tua se mafutanga o whafou. E pēo na tāngi sia le mafutanga tina stemi le mamautene. E le ngata mai le tua le whamanga luina o ni mātu se. Ai a mai o mea lofa. A wai le anganga. Ine ia mātu lotu te tele ai. E whawhea ngai ai ma le taurunga le mātu kia po eka. Ia whapa ia le tua i elemeni marona whaangaina. Ia mamana ma whapa ia i le au whainga nuenga te tofi. Ia ai mesi ai le tania le lia o lau whanau i le lalo langi. Ono ke viso Yesu wa mātu talo atuai. Amen. Mai ale tātou whanamolongo. Ia whionga pa ia e pēna mātu tau whaiai i ngā. Ana tātou o mai e fōi ma le anganga i a tātou au ai e sakala meta pa i o le li. E nā ai o le tua, o le na tapena i le tua. E o i ana mangu ino nāro pene to tasi. Ai sā siri i le rofa i atu oe maaku me le raruranga. Ua ia whaama tu mai. Fo mai upo le sakala meta. Mai lea la wako. Mena toi poto ai le nuku ane tua malana au whengawe. Mai nei e tango i la wetu masikitia i o nato luma whaftai le tua. O na ia sau noa tuai lea. O lo tino le nei o tofi e whai masui o tō. I o tō whai le nei mea ma whamana tunga i a teina. Mai mo mai ale tau mawhtanga na whani o le ipu masikitia i o nato luma. Whaftai mua ave i le tua. O le ipule nei, o le whea nei. O le whalingo lo lofa mo o tau, o lea wa watu e ala i le toto pa ia o le ipu. O aso umato te ai ai le nei tau mawhtanga ma wheinu i le nei ipu, e tau te whaino atu pēr le mariwa le li se toia i a whia mai. O upu ia lo awa o ina pēr le whatutua, ale e ka e sia pēr na mai vau. Sira mai, o leo o te oto i manai, le whatuku ma le whatamani, o le tua te male alo ma le ananga o ia. E tau lango le soifua, wana ia ta pena ina, au alo whamu moe, ia ma lo vai vai. E pēna whaia le nai tūra, o le a whapea whoi o le tātou whai. O le tatalo i le whaftai, o le asau noa tuai le te māti a kono. Ane au le whionga le ti a kono. I a o ti mabai. O le te taro whaftai mo le waina. I a o le a au tu stusi o liru. Ti a kono i a mawia filo i tu mua. A wina mai o tō whinangana. Se tu whatasi o mātu lotu. Se sura le amala lei o le te.
vai o mātou whaare o ina I se ngangana. Ai whamai, o ngangana le bāni uipo, I lo mamalu marusi. Oi luma se mātou whaafitai, o wāne tino, o I o le mātou I whaola. O mātou atu I o hunga le tuai. Tō mana tu natu I le alofa, le anga le lei, le asafai e lo walo pelo Yesu Kristo, o no mātou ni tanata. Mātou tepa I le sātau, ti ngā manmata ngā, e sasama le taha, Fōringa I o mātou ngā salama le tonu I lau o whio. Ai mātou te whaakutai. Whaakutai le li ie. Oe le tūlafo ino mātou. Aua whaia lea taunas. Le lenga mo lofa nau wa le tonu I lau o whio. Whaafetai, I lo anga le nei, whaafetai, I lo alofa I lo whana. Ula mātou tani, ula mātou talo I au whale lo wa nganga pa ia. I o mātou. Teo ina le hala ina I a mātou tani ina, ma le mauti noa. O oe e ala mai ai e nei mani. Mātou te taru e. Alatu e Yesu Kristo lo mātou li I ma mātou whaola. Amen.
sitia. Oni e tango I le na reto ma tofi tofi. My body has been broken for your sake. Tofi tofi, tofi tofi, ono oto. Ia tātu tania ma le anganga whaafutai le tua. Lona tino pa ia.
mau e pe ana ye sisi o le tua. E whaai o masula ai. Le pa ia ma le mamanu ai mese o la wafio le tua o tani mana. Ai le mawhai na matu tuku muina le whao moe. Ma le lau ai nei. Alo ule. Whaftai le whatu. Whaftai tani mana. Whaftai mo le mea lofo le le leina. Me o tō matau ina ilo mātou wha moe moe. Ia mātou o e whao au. Le ngā ruenga na e tō muai. Ma. Whaftai no manatu mai le vai vai. Whaftai le whaitau ma le amuna ia ina le tangata lo sala. Ina ia whai pēha mau me whai ngā ruenga. Ina ia nofo pēta tonu lo aina. No mātou te tāna. Le mālosi le ola. A o aso te toe le soifua mo le mātou whamoe moe. O mātou ofo tai i lau tio. Ina ia iei se au maa. Mana tua mo le rofa. Nisi o tau aina. Le pa ia ma le mamanu o le atunu o le mawhai o le tali sua. Ia ono tūlanga le na arofia. Ia ilo whamanuia ma lo wanga le lei mo i lato. Ai tō mo i mātou lo file mu. Se i whātoa file mu ai. O lo mātou au au nāga i lapo file. O mātou tāno lea. Ia tū mau i lau fio le vi inga mo le whaafutai. Nei se i oku i le whaapabau. Amen.
tātou whai ule sauninga le pese tolu se lau valu sifulu. Tolu se lau valu sifulu le veinga. Saunia lau whai pese.
O lele ua kuka I papa lau lelei le whakamaswali inga. Alfi kai kunga lau sunga ar koe inga. Ia ngā mangaku le sau kaimi makua whiangi. Whawhikaia ngā ruenga mai aia lene. Ai awa o ngau kaia le kai koa kawai. O vai sau pa ia o Samoa i ang kulanga whalu. Ngai elea se la ngonga ia o le a ka o ko ia whawai ko o kumukumu la au o ko pa ia mau ko mamalu. O le a leo iesi whamkalanga e whakauwa ar kaukalanga. Ai lele ua awhiwhio mai kupu mai o Samoa. Au whai ngā ruenga kofia lea kua. Malu kau e ele mauka le ngā kara ngā koa le awhiwhio mai o Samoa. Ma ua whea ele malu o lea kua e kai ngangi fo le eo le kenga fo. Maka ko whai kaulanga whakasi ngai kai a fo. Kai au sa paki o kala lea le li. Le fo e maua kala I ngale whio mai lau whionga le. Kia kongo ko inga mai ngai kuwai. Ngai o mea mongi ai. Ngā ngai ese o whakawhai kaulanga e kasi lea kua o kako kāpua I ai. Ia o lea nganga whangai kia e whawhakai aku. Loko wafi whio mai makala au mai ia ngau mamalu kau ene ngā kara ngā koa. Ia ki o kou kupu mai o Samoa. O lea whai mamalu le iko lea oa. Suako le sunga koe inga. E lao Malepeai ko whaiongo mani. Whaikua ia Doris. So mai na sunga ia wao. Le whawai lono mai kako ki ngāmu. O le whaikua le koe inga malolo ia ke napu. Kai ngangi fo le whaikua le whaifiao malolo ia le malu. Ia pa ia ngau le kinga fo. Pa ia lau lua whasa ngai ngā ka kai au si whai. Ia ngai ero se la ngonga. Ka poe mai a se ia u. Whaleanga kongo inga lune. Si kai kunga sunga koe inga. Ona ka lai maasangi. Le whaiva le au sasa umangi. Mai mai o maua le ia ai o le mwhai o sisi mai lunga. Ona ka sanga leo le au sasa umangi ia sa umangi a whaese. E alu e mai le ia. Whesiri sa umangi a whaese. Pe kere lunga pe kere I lalo. Mai mai kama e kere I lalo. Wa pe ngangi kai au mani. I kai kunga lau sunga al koe. Wa kere I lalo le ia ngai whahokai moanga. A o le awa mai lunga. O uma fo inga lufi a warka li yuka man kapua inga. A fionga pa ia lea kua. E o whai malo whai o le whaiva. E le kau ilo whaiva o kamali. Whaiva whai o kupu e le kau loa. Ia o lea lava o e sao ngiungi. Ka penga penga. A wa lea kua malongo whinga ngalo. Le liu le vai o sina. Le fo o lufi le kiu pa ia a kua li malongo koko. O ka o mamafa mka ko ai. Ia o whawhikai kele. Na mako kakalo. Ia lofa lea kua. I mamaongi rao mea koe nguki le lua soa I fuar kingo. Whai malo loi ngai, whai au mga ruenga. A walo lua wala o inga. Kumu pera lua uku. A warka la inga ngā ruenga. Fio ngā lea kua whawhanga I ngai. Le ka le sia e mese foi sa mo lo a uku wā mai maka ko whai kaulanga le ngei kai au. Ia na mako kakalo. Ia wangi whaafunga pao lia le awa whiong pa ia lea kua. Ngoko ange o ko whinga ngalo. Ia mau kako loko. A wā lava loko. Pala winga ngā ruenga lo kako. Ngā lue ai. I lea whaka ma lea whaka. E. Ka wienga o wha leo le pō. O ngā o le maka ngō whia le aso anga ngawhi o kia. Ma whi kai ko ngā elau songa koa inga man whai kua. Ki ngā mā lo. A whionga ki a kongo man mawhakanga ki ngā. Sa ili ngā manguia le kāre si ai whangai kia le nganga. O ko wamanga ia se leo whakau waa le laulau. Le ngā maka ngō whi ai le aso anga ngawhi. Iei whai ngisi ngā le pa au mai. Le alamang whao o mai le lako. Family night. Pe o si le whia. Ia. Ele umai kara le maka ngō whia. Le maka ngō whia lea. E a whekalai e sua umanga o kou whaia. Ka kuongi au ngai leo ngā. Au ngā ruenga ngā kou whaia ngā whakingo le aso ngawhi. Ia ia lea kua. Wa fo ngi mea o ko fola mfa mau le kua. Sira fia le kua ngā. Ia mako kalua lofa le kua koe whakukumu. Ia loa ia o ko foa I onga o le whare le inga le kutingo ngā ruenga. E kātangaku le kārisia.
Whai ari whakanga ka ko pūrenga nge le lima le fiafi. Ta ko pūrenga nge Las Vegas. Ia, ma ko karsanga. Ia lofa le akua au fua malu. Ia fia mai o Samoa i ngā kupu monga e. O alama fuafuanga e pe ngā kousu mai makala au mai. Ia manguia le lofa le akua fuafuanga. Lofa le akua ka ape le au fia. Ia, kai manguia e fiwanga maralfanga. Manguia nge yaso. I le lofa le akua, le mako whamkaranga lea. Whafkai. Ia, kalikongo lea le koe fasilia se leo, ngā o sa ngō aku whionga kakai whongo, ia wale soman kako whamoi moe, e kula i aku i le avamat whalo alokele, o kanga masangi kako e kalesia, o le lauinga kako whai, pe kako masangi lea sama lea sa. Ai le lauinga kako whai o le senge, o nisi whai whai po la whonga whai sa whao o mai laulau, o le tatu taulanga tele, o le sungal toina ia Ailao
Kongo ile lava upu ngana I whaleo ko ile ngana whaftai tete. Ai, awe leo vai mal whakawha, whai ma whonga lafo, whai ma sui. Suaku kaku mako whale nganga, malu lalo a whongo, e ma mole aku nganga whafkai kele, malu kako e kalesia, ia maisi pa ia kako au fia, mal kako a inga loku, wo ma inga lo, kako whai kapo inga whakasi ni kai au, ia walko 5 ai, mal ko 5 mafola, mal ko mangaku mai ni inga luenga. Mea uma foi ko whaanganga o ina ma ko esea, onu ko mangaku I le aku manga luenga, e whapenga on ka ui aku langi, alofa le aku ko whakungaku. Ia o sikalaku le aku sai ma kako whai ni kai au, anga leima le aku ngai aso, o a foi whea mu fufuanga o koe, la kako whenga iai, e ui foi mea umelonga mafuka mai, manguia kele kako maku whalenganga, manguia kako inga loku soifua. O te tau whima utari tonu wa vela le whala, e popo e fo le langona, a wale soifua maloloina. Ai le mawhai fo ona, tu lai au noa ma se whaamtalanga. A wawa, pa ia ma malu le nei au fia. Sa aue le whaalongo ia, tō whaamalie, lau sunga le tuaina, o tau le leia tu fo le wa ai mai lunga I nei. Ia le alo tātou I te whale ma le fionga le ti akono tuaina ia le mawha. Longona lo wanganga whaange e tia ma le anganga whaafutai. A wawu le whaapito au ngawha I le naitu o le tātou e kālesia le whaamoemoe. O to e ina pe a malanga, e whenga solo ai ma whea siai. O le wo o mai le neitu o le vai, ia a watu ai le lima o whaatalofa pe ana whaafeiloai, e le fionga le te whono le neinu. Tari tonu le o whaingo fia fo I whaiva lo o whitai tu ngai la wa fionga, ai malo lava le afe mai, moli mau, ia I le ngā luenga lo tau ma whai atu ai o ta mama o tina lei. Sau se malama, to I taliu le uto, anga le leile tua ma fulau whaatasi ma la wa fionga, ia I meise ai fo inisi o le au malanga. Le pa ia o le ekalesia whaafutai, pa ia o ainga, ia o la utou whaalo alo lea. A veile leo whai masui o lo to olua le manofo atu I le ngā luenga, ia na papo e lava le taofia le ua manino nei, e sili lo utou walofa I le tua e au le ngā luenga. Ma lo tautua, whaafutai le a au foai. Le tua, ia le nāua oto I oluma, le whaamoemoe le nei aso. Anga le leima sanga whaamanuia ia I lato, ia le ngator tangata ese o mau ma mafuta ma I lato, ia a tainane foi le ekalesia, wa awala tuwaila matu a unanga I lau fio. Wa tau a au ina le vai aso malona wha solonga, o le a whapenana tātou whai maalie iai. O le a fiafia nā nei o le au fianga lea o le tātou pulenga. Sa ili se maua o se finangalo, ia wale tau au fianga o le tātou mtanga luenga I le whai ungo le masina, ia le whai mai le tātou malai nei. A mai a le tātou sauninga nei, ia ono sai tina. Ia tātou ngase lava I mea whafu, a o mea tau I le tua, I o tau wha mālo losi iai. Wha waula o tau sauninga pe a mai a le tātou sauninga tele. Le maftanga tina le nau o to atu tō whinga, la o tau sauninga wha le masina, ia wha wau pe mai a manatua mata au pue tele, ia pe ona o tau si le fia lo mo mia le tatalo. A o le lau te lenga, ia, on sai mai le fiafi wha mole le kalesia, ti akono awa o mawhaife au matatu uma e ofo I tūpulanga, e mo mia le tātou au wai le fono le tātou pulenga, ia nei mta au po te fia tala noa tuai lo o tō mamalu, ai meise lau fio le tātou pulenga. Whaftai tele ti akono, e se fo ia le pai mai o le anganga tāpuai, ia o tō ngā luenga o whaia vai aso uma, le ngata le nei tai au a o sa uma, anga le leile tua ma wha manuia, e o foi le sakala meta ma lo le tapenda ma le saunia le lei, le aulu sina le nei vai aso, ia o tō fo lau ma le tua. E le ngalo o tō ia mātatalo, ai mese ai foi le mamalu o le tātou nuulotu, anga le leile tua I fatu ainga ma lava singa, o le a tātou whengai ai le nei aso, ai mese o le vai aso sā. Ia ai o le a tātou whaiu I le tatalo. Aua lava ne ia te I mātou pe na a mai o wawhionga pa ia.
Ai atu maupe I lau afio le viinga ma le whaamanu. A wawe e whaia me sili le tua. E whaatupula I ai pelo mātu wala lofa. Ai meisio le mātu whaatu tuatu I ate oe. O le a wha wau ngā luenga. Te le pe whaatu ainga wha le sapati. Ia I fwoi nisi o I mātou le a le liu ma whaia se mālo longa. Toi fwoi a inga mano fuanga ai meisio o la whanga manu. Na mātou tatalo ia leo leo ina pea na mātou lufafo ma le toi fwoi mai. Ia saunga le mu le whainga malanga. Ia whapena na mātou mōli mawina. Le mamalu ma le sili eso o lau fio e ala I lo walofa mai. Ia tu mau mai ai mātou, lau whanau umai le laulangi. Le manuia ma le file e mua oile e tua tau taspa ia. Le tua tama le alo ma le angang pa ia. Nei se I o oile whaavavau lava. Amen.